Leiset a hin numei hinkho hi ka vet chule kasa. Asopi angai cheng, adalha uvin chuteng, ason jing uve, akineina ding. Pathen lungsetna chang uvin. Kipat ila pan Pathen in apui uvin, tuni chan geiya Pathen damna eipeh uva, tuna chan gei pui diuvin Pathen koma kipa thu sei uvin. Tuhin pipi la pat pat na dingin, insunga mi upa taona khat neipeh uvin tin na, ama ban na cha lou te, Pa Thangpao. Ngailutna le lungsetna kikhel kit neilou. Phat sea eingailu jing hi ding vang ka Pathen Pakai. Na lungsetna neichen uvin ka Pathen. Ka Pathen Pakai. Tuni hin kana kihouna ho le Pakai kana chepan jong uvin tuni hin Pakai kihoukhom ding kamu kit uvin. Pakai tuni lhan jong hepa lhasam le hatlou. Nang jong nangin ka kihounau, Pakai ka kimanchahna hoa nangin neikihoukhompi uva, neitoukhompi uva, ka lhahsamna uva nangin neikomupi uva, Pakai. Ka kipat uva pat a ka kichai chan gei uva ka kilhen tokah uva nangin in neite hen lang ahilou le, hung vaikon ho jong le, Pakai. Kingailutna le kilungsetna ka kihou uva, phat ho ka chai thei diuvin. Lhasam le hatlou, nang sin jong le, Pakai nangin neilamkai uva, phat ho jouse neichasah diu ngaichan, hatchungnung pen ka Pakai Jesu min in. Amen. Kipa um kasa in. Abul a pat in neichal uvin. Boina imacha um hel in. Tuni chan in Pathen in apui uvin. Pute lang ahin, chukit le ho lang, chukit le um hel in. Tuni chan damna eipeh Pathen thangvahna beh um kit in. Tunia hi sei ding sah jong tampi aumpon. Kahung kalson u hi man le mol thu ahin. Tuhin man le mol kahin, kahung kibotna chem u chu hin koi lhau, hin koi ving kating. Muda luma. Ai. Ben. Kipa umin, ken lang khat a gasei ding, amasapen a kahung neo chun, thu masa ga kisei teni na. Chi ken koi ahi jong kahet, kana het lou ahi. Ijon ding tia na. Hiche iga cheu le hiche pa, hepa hi, keiho lang a um mi ahi. Ama Silsi te ngailu tah mi ana hi. Ama ana hi kha chu kalungmong chu ama hi tah dia. Kakipah e. Tunin aban ban in hung chal uvin. Tuni chan geiya, tuni phat a, hiche man le mol ho tu thei ding ngai um jeh uvin, Pathen avel in kathangvah kit in. Tuhin puten jong, pute anga kahin so thei chan chu kahin so diu ahin. Ipu ipa custom chen dungjuiya kaso thei chu kahin so diu ahin. Chu, Neonu le Benu chan lang na. Hiche hi lutom ahi na. Hiche lutom ahi. Hiche laisui. Hiche le, masanga chu ipu ipa ten dah ana tiu ahi na. Tulai chu alhangpi a iche nau hi, iche nau kiti le. Dah hi ahah tah in na. Dah khel a chu hiche hi belkang hi, hiche dah khel a kichoi ahi. Hiche le, hin kan uvin. Khapkhu, khapkhu, dah khapkhu na, bel ka khapkhu kan uvin. Hiche lang di. Hiche hi, hiche hin kan uvin. Hiche le, ameikhai ahi na. Meikhai ahi in. Hicheng sese toh hin, kahin pu kham kham in dangka 70 ten kahin pu uvin. Chi nin vetpi uvin lang. Bepa hin ven lang. Asi a bel um am? Thithem. Bepa toh nang pul lang chu vel lang. Nang vetpi vo che. Bepa sum le ju pu vel lang. Apha ne ne ti ham le. Godown sung na thal ham ding godown sunga. Sum pat ni. Sum ti sum. Sum, sum. Godown thal doh ding nang ni ne. Nan sim ho ke ta. Pon chu. Pon jong ve nang. Di sem na bam. Am ta chu khop na ke khong ngan he ko ni chu. Pana kan khonu kan tao hi. Mai dia nu ha. Chu pon na. Le hi ka tong. Hi le na. Sinin lang mai. Achang chu sinin ta khan thei lo le, Pathen hin sei ta. Zat pi hin sin ni chan. Sin te te ngai ong, akia khat na sin le na. Alang khat chu sin le ta. Alang khat sin le. Hilang. Themkhat hilang ngan ta ngai ha. Themkhat nang ki je. Kan simo. Nai, nai te. Le, ani khat pin na ding na. Ba jang va pun. Chet de. Tu chet na. Ti ko yo min nang na. Bel sunga chu. Kipa min. Kei hi ateng bang kisei le. Kabol kha um mai thei, kabol kilou mai thei na. Hitabang a kadin na hi apat na hi. Hichu ini khet hin bou tin na. Kipa min puten, Pathen in ko, katacha ni sanpi uva, lunglhaisel in sanpi na chung cheh uva kipa thu kahin phongin. Tuhin, aban chal kit u tin, i custom a jao hi jongle, tulai chen a ti tau tin. Kipa thilpeh, thilpha bolna ti tau tin. Chu kin hin nei ding katin kihon na. Chu, amasa hung jao khalou na. Mi li hung jao na. Ama hi pa Thangpao na. Bulpi pa hi ama hi. Khat hung ding doh e pa. Haosapu hei. Pu Haosapu. Abanin aloinu, Chukit le, Seiminthang, ama hi ka be ten sunga dinga mi upa hi. Na, loinu, ama. Langa kona um e. Amin Lamning ahi o. Lamning. Lamka tui ka kimu ni he ti va. Kei koima min ka het nai lou chu. Boi dan. Chan chin tin introduce chu. Tuin aban na cha lou hitin. Thil nga houlim nom, aman phat chomkhat la hung ni, keiho insung lang kati o. Houlim nom phat la hung ni phat. Mane o. Mane o. Pastor, pastor, pastor. Ti hung jao kha lou pai. Neo kha nung me lou jao ta ding e. Phat ma lai a chu ngang. Keini pan ngai tai ta chu. Kahi hon ahi, kipah umin. Bul tila pat in Pathen in mai hin pui uvin. Tuni nikho chan gei jong damna phat pha eipeu, Pau Pathen thangvahna masa hen lang. Kakipah mama jingin. Hichu, hita kidoh. Ipu ipa china lhungpi khat jong chu ahi. Abang chu kidong lou a kicheng jong um in. Hijongle eiho kidong thei. Pathen min jal in, hiti chun alang langa. Eivet nai le, kanaopa jong hi avetuh lheh jingin. Hichu, tunia thah a kijong hi pouvin, aluisa um ahi jeh chun. Eivet nai le, pute mong mong nahi tauvin. Athah a kijong hile, tunia pute kithei nailou ding ahi. Hijongle, pu masa patna, guipa chu hung kijop mai ta jeh chun. Tuni in keiho changin, ana geldoh jou hih jongleng, tunia kanaopau Ginsei in, ichan ana geldoh a, pute ahin hol thei pa hi kakipapi in. Chule pute ho jong chanu melhoi tah, chanu phatah, chanu themtah, chingtah, keiho mo thei dinga, ichan chan nan lhun thei pau hi, insung miho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Chule keiho hi kalhasam uvin, inchen louchen hihen neipi jongle, alhasam lang, alhasam lang ngen akihi in. Tilai naisi langa kium in, tuin thil jouse hung kikhel lele kit in, tuin Lamka langa hung kium kit tan. Ahile, hitia hi, ahithei theina tobanga hi, kium lele a, ineh chah ding kihol a hinkho kimang bep hi ahi in. Kipa thu kahin sei in. Ahinla tuni chu kavet le, akilom lou chakhat kamu in. Kasei dia kilom jong chu hipon tin. Ithei hen lang custom ho kitoh ni le hin, numei ho hin pon ve kive hon lang na. Ate hin alim lom le mi kium thei le, hoi dam. Ti pa hi kagel in. Hijeh chun eiho custom ahin, eihon ikitoh lou uva le koiman itohpeh diu ahi deh poi na. Tichun tunin bol tahih jong u le hen, maban hinkho ahin na. Chi khat hi, kichepi hen lang hile. Akoi koi dinga jong, ahung vet hoi a. Custom imansah lou nau khat jong chu, isuhlah nau khat jong chu, nidang ti jong chu. Kasei dinga kilom hih jong, kasei lou nom e. Koima suhmo jong chu ahi deh pouvin. Thakhat ahi soh kei in. Hichun tuni in, Pathen in damna eipeh uva hichan chan a. Mailam program, jing le thai program ho jong Pathen in mai eipui uvin tin, lolhinna eipeh lou peh uhen ti chu. Achaina kasei nom in tin, kasei khel lom jong le kingaidam u hite. Ita tua hi tun lha dingin kagel a le, sei ding ding, behseh jong aumpoi. Jongle, kin jong kipa thu chomcha kasei nom in. Amasan hi phat pha eipeh uva Pathen kahin thangvah in. Le, insunga nu le pa, chule insung mite ho jouse kangailut nau, vetsahna kajana salam kahin pe uvin ahi. Tuni jing ahi in. In tuni hin kagel le kakipah in. Hichu, naote ni, chate ni hin, hitobang lunggel anei hon a. Kilungsetna dihchet, ahilouleh kilungsetna thengsel, Pathen mina kichen ding ana ngaito hon hi amani chunga kakipah in. Tun inaonu ichanu jong hi, kin jong kahe behseh pon, ahivangin, ama chunga jong kipa thu kasei in ahi. Chule, chapa chunga jong, Kipa thu kan sei ne, ima mi jong le, ka lung ham. Ham poi. Chule, chu chu, thuma kai thuma ka sei nom e. Tuni la hin, ka vana ka hi le, kei jong chu ka hung kon u chun, u le ka min ko in. Pin dan a chu, kei hi chapang kai nalai in. Ka u le ka ma hi in, ka u le Khulun ahi in, le pa jong ka sei chu ka pa ahi in. Le, ahinla, pin dan in chapang kihi le, insunga chu, aphung achang ti lama chu, upa khat ana kihi in, kimi mo le, kimi thi ta jong le. Hijeh chun tunia hi, nan khum mi beh in, nahung jao te ngai e, ati a chu kei jong in a pat a ka hung le. Koi ahi do, koi te do ka ti le, akho min asei jong le ka hepoi. Min asei jong le ka hepoi. Ahile, mi ka doh lou jong ka hepoi. In ka hung lhun chun, ka vetna ka hi le, tua Minthang in asei le, ipu te ahi, ana hi mong mong dan ahi. Tun lang kin sei tari lang, kan het masat lou jeh chun, nupa tucha hung kisei tari le. Tute jong, tucha te jong, koima chapa chat lou ding, kipa thu ka sei in, afel lheh jeng uve. Chule, nupa te jong, mi phatah in ka mu in. Ajeh chu, in neipa jong hi, koi ahi do ta kan gel gel lai chun ka hung lhun a le kan mu in. Ka u le ka min ama khu, apa hi, ama hi, i monu ding chu ahi. Ama hi, hiche, hiche, an sei sei le, in kopi pi, in kopi pi le. Ka vet, ka vet, ka vet le. Ka het tabang ngen sin ahin, ajong hoi tan ka het chin poi. Kei jong ka kithangat pi lheh jeng uvin. Tuni hi ipi jong khuti kilungkham behseh ham ti chu ka gel dan chu na hi ahi. Ahinla chu kiha sei sei le, adih lou khat kisei khan tin. Ka nao aneopen pa, ipi ham kin lutna ka chi ni uvin, ka nu chu, amaho chu ana hi in. Ale, kan kote, kan kote ha ti ti le, ipi ham asei sei le, ani pan, Manglung ka hi le, ving ka ti ka bung dal a hai ta, tu na sei ding kisei na ti dan hi le, tuni hin ka kipana tah kha ka sei nom in, aban hin jop be dan ka tin, ka kipana chu ipi ham ti le. Tulai hin, lo kiti jong hin let nai tabang in min adei dei in akai in na, anop nop na long alui in. Hiti chun, malai a, pu ipa te chun, ti dan khat, custom khat na nei pa chu, phatah chan kitihsah na jui uvin. Hiti chu le, akipel thei pon. Tulai hin mi ka vetna hi le, abang bang hi, ngan le mol lang hi, akila lou jong um in, akila jong um in, sangtah kibol a, genthei tah, engbol tah, ani nga, ipi ham. Hijeh a nei lou le, hithei lou ding, ahilou le, khuijeh a nei lou le, hiti ding, khati ding ti jong aum in. Ahin tunin ka vetna le, ayu chun, phat ni kimamu le, kipa thusei jong hi themkhat sang diu ding ahin. Ahin tun chun ni le kati nai pon. Tuhin ipo jouse ilahpeh tauvin na. Kipa thu kisei jong le ilahpeh u ahitai. Kisei jong le ilahpeh u ahitai. Ahivang khat nam nalai in. Ji khat ji a chu kan sei kit u nai. Ahivang Minthang asei chu insung upa hina jal a. Mi upa hi khat hina jal a chu an sei, ama sei chu sei tapong katin. Tunin ka gel a ahile, ka kipana tah chu. Custom dungjuiya, ahi ding dol tah chu kichepi ahin, nupa ten jong, tunia hi, kan pu ho hi, hoi jong le, ahoi ham, ahoi lou ham jong ka hepoi. Alhing hai, alhing lou ham jong ka hepoi. Chule, tu le ben jong asei hi, alhing hai, alhing ham, alhing lou ham jong ka hepoi. Kahung kon dan u jong hi, alhing ham, alhing lou ham, nalung lhi ham, lhi lou ham jong ka hepoi. Ahinla, tu chan a hi, kot bing langa tou te ti khat chu umlou ahi jeh a chu. Ka kipana hi kan sei lou. Hichun, tuni hin, kan pu cheng cheng u chu, dei u jong le chun, dei hih jong le chun. Neilou ngalou, ahilou le, hahsa tenga Pathen jal a, na mai chan chu kan lhut u ahi. Hichun, itiem khat na, Avah ne, ahoi poi, ahilou le, hiti khati nati uva jong le, ikithah ho lou uva le, tu ti dia dinga chu, ahithei cheng cheng chu kan polut uva, ka pe lou nahi tauvin. Hin polut be uvin ti jong le chun, ding le thai ahilou le, tuni lha dinga chu upai um talou ahi. Hijeh chun koi pa ma khat in, bhara dong in gari a, khat pan ka nei poi, bhara ti le, na nei lou le, kum in ati le. Kum jong le nei dih ponge, ati tabang a. Hijeh a kisei jong le tuna chu ka chai uva. No, no. Nei ngailutna chung uva ka lhahsam na um jong le, nei ngaithem uva, alhin lel ho jong ola, i kihouto uva, chule, alhin a jong le, ei, aphatai nei tipi u chu keiho dinga ka ngaichat pen u le, tuni la ka hung konpi pen u chu, chu hi chun, kipa thu hi. Tuchan a dia chu ka sei tan. Hiche vahna nati pouvin, hiche lhinglel jong nati pouvin, man le mol jong, jinglang thai jong le, hiti khat tin nati diu hin chong chu, ka gel a hile, imacha kho ponte ti hi kei ka gel a ne. Lhingsel nante ti hi ka gel a ne. Ahivang chu chu nangho thu ahitan na. Jong le, ka kipana, ka naseina bana chu. Tuchan a hi, kipah tah a, nei lamto uva, nei ron but diu chu ka tahsan ahi. Jong chu keihon jong ahithei chan a, ka hina thei chan u le, ka jo chan u kan bol a, Pathen jal a nangho. Tuchan a nei khotsang pi pa ka gel a hile, ka kipah behseh jeh chu. Insung mi ho chunga hi kipa thu ka sei nom jeh chu ka hung ding toh ahi. Tun mi kote langa konin, sei nom hen lang ipi jong le phat chomkhat nang kit u te. Pa min Pathen in eilungset uvin. Chate ni Pathen dei a lolhinna nei theina dingin Kakam insung mite ho ahi. Hilanga keiho insung mite ho kahiuvin. Kipana thu khat kasei lou nom in. Ahima tin kihoulimna, ijakai ana kinei, ahi toh kilhon in. Tuni nikho itep nau phat jong boina hahsatna, lengvaina umlou hela. Lungmong sela chopha iman thei jiuvin. Amasapen in phat pha eipeh upa Pathen thangvahna kahin pe e. Tun la kasei lou nom chu angai pon. Kipah le jingin tuni in ahung vaikon naho changin nathilbol ho hi kave nai le lunglei um kasa lheh jengin. Ipi ana mi tai le, i Bible in ngailutna chu anatah a kimu ahi ati bangin. Tuni hin kei vet dan in nathilbol ho jouse ahoi guh kihei louvin aneng lheh jeng, loupi um kasa lheh jengin. Naho chunga kipa thu avel in kahin phong e. Ka inei nalai. Ayu ti la sei ding dang dang ama ka bel pa hi. Thangboi ahi. Anu le Beni ahi. Ama jong sei tante. Keiho hin gel dan in, jing nikho teng le hin, mothana kin kimang tale ti ka gel ahi. Hichu phalou jouse hi, chop le luna man sang, kitel vel vel na hang ka. Nomsel a man ding hi ka dei uvin. Hiche chun jing nikho hi, keiho langa kona, mothana um ding ahi ti chu, nangho jong he uvin na, ahi ni chu motha ding kiti hi. Jing teng le pung 7 lang. Phat ham phat le bepa le, nangho langa bepa ham le, tute ho hung lang a vo lang lang vet diu. Ijakai. Apet asetna ho nang mu diu. Chukal val jong nangho jong. Gancha thana, tu le ijakai a nang pan kit ding ho tu hin tin. Chu teng le na lang teng le in, sabrapna le en ne khomna inei pi jing diu ahi. Hichea jong nangho hi. Phatah a nang kon uva nang ding hen tin. Jing nikho le en ne na lang pang hi. Chai u hitin. Thai ni le, chanu lhahna chu athengsahna, atum behsehna, gonna, nangho jong hahsatna, hailou boina jat chom chom aumlou hela. Hitia chu thil ho jouse na molso thei diu chu tina ahi jin. Tunin ken tuchung thilbol ho hi apatna pansan Pathen apangin. Pathen dei a, Pathen ama dei a thilbol in Pathen adei jin, hitoh kilhon in. Ijakai ibol toh ho jouse hi, lunglhai um mama jin. Hiche jouse a jin. Angam kon, sopite ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Jing nikho a kimanchah ni ding a jong in. Eiho le eiho mama i ding jin. Ahi tina san. Sathet ding ima jong hung kigong to un lang. Chule, thilha lampi jong le sabaram ding ima Pathen hung kigong uvin lang. Jing nikho a en ne la lam pang hi. Chai jing diu hin tin, thai ni teng le achung a. Itaovin, Pathen henga ilhut uvin, gal le tol kichai nailou. Hijeng jongle Pathen in tuni lah chan gei ma eipui uva, custom jong jui thei ding le chate ni kingailutna ho molsona thei dinga tuni lah chan Pathen in ma eipuina chunga masapen pen in Pathen thangvahna ipe masapen uvin. Chule kei khalou kihi poi. Hinkon la Ukhrul district ngan chang kihi. Eiho Ukhrul langa hung kon sese custom hi akipel um. Churachandpur lang ho hi achom jep na tin. A decoration ajao sah jep. Hia chu eiho jong hilanga hi a permanent ding hi phat uvin. Ahilang ho chonna themkhat akilah lou le kilhama ding ahi ta jeh in. Ponsil ho hi akibol ding na. Bol da thei hi ikihou to. Ahivang chu bol kit lou le min inoise ding jeh uva chu tu chunga hi akhoh ding. Ipi nom tamtam jongle akhoh ding ti hi kakam le ti ting ahin. Bete ho kihoutona dungjuiya chu alou theilou sese chu bol dinga chu anung ahi. Hun chu tah in panna hin la uvin. Nachung uva pachatna sangtah kahin peuvin, kakipah e. Keiho neokhat kahung vai kit e. Khulanga, Thingkangphai langa, Pathar ma jong pagong ahitai. Kamou neonu, anu chu toh peng khom ngei ngei, anaonu jipa hi. Aneipi hi corona laitah athi ahitai. Kamou neonu jal a chu keiho kikah relation hi hung lhun jep jep nai le. Thingneo hi alungset mama in, hia chu kachanu hi tuni lah farewell kabolpeh ding ahi. Jing la thai la la ong lou ding ahi. Tulha phat neipe ati a chu. Ahile eiho jong chu Pathen nilhah nia tute ho toh kana kihou uva ahile. Tuchung program hi iti hin sai in kibol le ana vah dem ti chu. A u Thangboi in kachapan. Hepa, date 4 nilhah chun custom dungjui chun amaho hung hen la. 5 ni le ankong chu navah tah in kakisem un lang. 6 ni chu itu ibeh ho jong navah tah in send off program a chun jao le phante. Hia thupi lemlum a bon kibol jou lou ding ti le. Ikihouto u, ikijahto u le, nong pha na sa uvin na. Kipa um lheh jengin. Hia chu sah langa ho chu thu kapeh uva, nilhah a kihon program kanei diu ahin, ahithei a le, madiu a kisah ding kana ta thu kapeh lam ho chu ana kimapat thou ahitai. Ahin, li langa chan la kisuhto phat le hin, themkhat a ding hung jakaina thei aume. Tulha keiho kahung vai kit uvin. Ahivangin, keiho sanga ho, nama lhun pau hin, numei ngai le gam ngai exemplary a mu thei in um jeh in. Kiphalam lou pen achunga kipa thu kahin sei joh in, kingai thei mo. Molbung jang lang ahi jeh chun phone ahin bol in, hepa, nei na ngai thei mo uvin. Tulai tah in chate board exam jong ahi jeh chun sum le pai akhoh khoh poimo tah tah sum lon ahi jeh in, nikho ni le kahung thei ham ham det ding ahi ti phat chun ama jong khat a jan phone ahin bol in ahung lha thei tapon. Ahile, Lhingneo sopi numei ho vang chu ahile chu Chumbang lang peh a, Assam lang a um ahi jeh chun, ahile amaho min chu la, alisa jao kit lou le, apenpi hi ngal le, hia chu, jao thon hi jong le, amaho hi, ahung na ding u hi, a convenient thei lou ahitai, hia chu, hung jao thei lou ahitai. Hiche chu insung lang neo khat, tuni lha mai kikim louna ho, ahung kon ho, insung mite ho koma, naote chate ho koma, kahin sei hen lang. Ka bepa nan sei tan, jing kha ding chai le. Nang to kon nau, nang vai kon nau hi, langkhat a. Tulai hi, henge eiho Haokip sunga jong. Upa lang kiti le, kimkhat hi, nan le mol a jong. Iti ha, iliu dam te a thusei jong, ang tho ve. Ken jong, ka to kha la le ni. Nan thusei na ang kan ha jong, ta. A molpi na kihi vang. Ahin, ka het dan in eiho, Telsing sung hi, man le mol lang in a koi a koi. Keng bol te to a, keng khat behseh chu, i chilpi pon. Hiche hin, min, Telsing ho tin, ei mu, chu mu jong le. Man langa kilusil ho hi, itam khat na kinuisena, itam khat kibolto ho vang chu ka hepoi. Chuti lou va le, man le mol a, bou tam lou sese hi, gospel toh a kinai lam chu ti thei hita. Christian hinkho toh hung kijop. Hia hi kei jong hin, man le mol a hi chanu lhunna ding ho hi nasatah a mi agepsena, leiset sangse tamtah poh a, khonung le leiset sahna kum ja nam khat adei ding hi ka deisah thil ahi. Kei jong mi ni bol dan lang, kei jong mi bol dan lang ti ka dei. Hijeh chun tuni a jong hi nan konpi ho hi imacha. Hello. Hoi, selen. Nan po kham kham u chu atam alhom hi ka sim lou ding. Alhing e, ti de. Hiche chunga tujan in, Pawan in alangkhat a chu, titing jal a jong hi, nupa te ne tiu jong le, ati ting chu, akeiho, ama got te chan. Ama jal a jong chu, tucha nupa ana hisah chu hita. Telsing cheh jong le, ana kijong to ngal hita jeh uvin na. Imacha, akoi koi jong chu, thu hi. Achaina keiya, enkong keiya jong hi, kibol tam thei te ihi na. Mi phung keh khat chu sahap pouva jong kinel jong um in, eiho langa hin vang, hiche eiho a jong hin record kaja kha pouve. Koimacha, sa kilusim um pouvin, sum le pai kilusim um pouvin. I focus pe ding chu, akicheng teni hi, Meitei ten, punsina nungsang hing min nava ati banga. Dam sunga kingailu ding pa hi, itup pen u ahi jeh chun, tujan a jong hi. Hiche itup pau hi, aguilhun ding penpen chu, alang langa in, adeisah pen u ahi jeh in na. Jing program kave pan, ahin sei cha phasei tan, ahin themcha khat chu kan gel le, pung 7 ho chu, phalat hiu tham kati. Hichun amavang bepa le tute khat na, naho lang tute khat le ni chu. Kingailut jong hin tin, en ne jo, en hin ne lang, pung 9 lang le na. Langa kei tute ho toh kisuto tin. Mi ni tabang. Mi ni hahsatna khat jong la ho poi. Gancha chu, hung mu na chu phat le, naho jao nan that lou hin tin na. Vachun, isim khom a, ijong le, ikihoulim khom le, nom e, chaphan chang le, idon khom le, jing le, nom tan, hiche program a chun, nilhah lang le, khojing behseh louvin, ama deuvin, enkong um khom na leu tin, Sabbath na chu phat le, min mun nan pu thu jong hi, kihon jong, seilhahna hung kinei jin tin, Eiva chun naho jong. Hiche sa, numei lhahna sakung um dinga, sabalopna dinga, apoimo, alou thei lou chu nang kihemil lou ding hin tin. Hung min lang. Kivet ti min. Kong kalson na o. Nupa te lang konin. Kipah tah le. Ni welcome jeh in chong cheh a kipa thu ka ben kan phong kit in. Tu hi i kilha ro diu ahi tan na. Phat bang hi hung gei chim ta in. Jing nikho, thai nikho, phat ni, program ni nalai u ahi. Hiche a ding hin, Pathen taona geldoh cheh u hitin. Tu hin kikhen na diuvin, keiman request khat bol ka pa hin pon mang taona khat men pi uvin tin na. Hiche kikhen na hung tan ti. Ahepina chiltih neilou, ami lungsetna jong lhahsam tih neilou a, ahenga taote dinga thilpha itlou ka Pathen, nalungsetna kidang tah tunia jong nachaten simjou lou neimusah jeh in nang kathangvah ahi. Ka houbung mite ho doh le sotna anei lhon a, chule houlam tah kitoh a, kichenna kintheng nei ding atupna lhon nangin jong nana hetpeh a, nang angsunga namin loupi cha ding anadei non chunga, anu apate pu le be ho aban ban chan kahung kisukhom uvin, custom dungjuiyin Pakai, cha ima ho kahin donkhom uvin. Tuni lhah hin kathutep u guilhunna ding, tujan custom dungjuiya, hepa kasopite ho in jong man le mol thu a, gunchu tah a, anei kham kham uva kipana kham kham a ngaikon nau, kiche tah a amahon jong chanu angailut nau kamu, kakipah un nang kathangvah e. Keihon jong hiche a hin imacha nungna kanei pouvin, amavang ka Pathen, kamakho jing le thai jong hi keiho khut a um ahilou jeh hin, Pakai, itobang phat hung lhung ding kahepouvin ahi. Hijongle tumasang kataonau neisanpeh uva, tuni lhah chan neipuinau bangin, jing nikho hichea custom dungjuiya sapadopna hita henlang, enko umkhomna akham kham a kaneina diu hijongle, chule lhahna ding nikho hihenlang, chule kichenna theng nikho, marriage nikho ding hijongle, Pakai, chu jouse a jong ima boidam lou keicha a, na lhagao a neipui uva, neiumpi uva, phat ho jouse nangin naloupina neitohpeh diuvin jong katao kit nalai ahi. Sahnau kipa thu seijin, huhhingpu Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Najineina a, asang aja in, phattheina nang kahin pe e. Nakingneina a, asang aja in, vangphatna nanei mai o. Tunia patna, nanunga hinkho hi, nalha ding ahitai. Namalam hinkho ding, kivet pan tan, insung nom hin semdoh tan o. Chalang jo. Chalang jo chale. Hoi sao e. No, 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 sa cha cha e. Cha. No, cha. Oh, chale nei. No, cha. Lungneo louvin, lunglet keng pumin, sopi thah nanei ding ahitai. Kitomona sangin, Camera na nel behseh lou khan. Kiheidoh lele. Sa go na din na tia. Ati khel khel in hitia sa la di va kan. Bola. Kan dan dia. Akap kap camera ka kap dia. Akap kap camera ka kap. Tang lang la tang. Ni le lha a chal in, kum le lha kihei jing kang hoi la. Chu ve dan sei ki ve kin. Ni a thon. Ai la mang cha ji din. Lunglut ta, gudal khat a mi li. Chang, chang. Ye chong video na so kang ngot nai lou be. Kan kam ni ti. Alu e tuni hin Pathen le Chong ve kan ve tang o. Okay, okay. Hung chang ding thahna lan kan hao ve. Thamjang phat insung o sim dingin. Thum. Chu ve ta diu ve kha. Chu chanu. Alu e tuni hin Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding thahna lan kan hao ve. Ve khai lang ve vo. Jang khan insung o sim dingin. Hoi thei dan chu. Lin hampha, vaikun le vailhun in, Pakai in na teng hen. Khen ahi, alu e tuni hin. Pathen le houbung mi. Hilang beta le. Video ka kap che. Hi. Hi. Hi, phone pa chu hi. Hi. Chan lunglut ta. ve no. Hilang ve no. Okay. Video. Ama hi. Politician. Pujari langa politician khat na khat. MLA. Ahung pen jouva, phuthei chin ding chomchom natna. Ahung pilhin kum a insung ngai lai dalha a. Naoson a thoh dia, kikhen mitlhi long lou thei lou. No, family video na, video hai. Ngai le jong le ven, Pathen gonpi na jia ma. Sana kong hoilai, kahin lhau ve, chi mai tan boi. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka na. Doctor Jamlianthang. LIAM TSH na. Ole, ole. Ding chang han ta na. Ole. Lungsang khel lamin, insung nom sim ta. Ending ka gel le, mihem din phudan ahahsa. Lunglen kengin lang, na vaikun vailhun pan lhonpi. Nate na khang le, majon te dia lai gil cha bang. Na som na pah te, nunnom chun nu, tin na ko hen. Ka rin dei bu mi. Chapang cha kiyong le. Cha don to tho jeng tang kho lo pi. Cha jong don lo. Cha don. Kin dung ju jong kipang in tin. Kipam le jing in. Tuni ni khui men na wa pui na pui in. Pathen in eipui dan asang in. Lungmon amen. Tunia, Pu le pa chonna dungjui a eiho, Kuki te ho jong hi, hitabang khenkho nunkhu, hilouva chule ijakai bol lou thei hipoi. Tuna jong hiche hi ahi thei lou. Chule peimang thei hilou thil ahi jeh chun, tuna eiho hiche hi i um khom u ahi tin. Tuni in, janin nangho nang vaikon uvin, nang vaikon nauva chun, keiho anga nahin pulut nau chang le, chule adang dang khat kasei nom in. Keiho hi kangainauva men chu ahile, Siljou Gate, Dahlekhi, chule Lutom Laiphi chule thati jeng ahitai. Hitabanga chu men le mol hi ina kinei ahi toh kilhonin, tunin jong nahon, hiche tuda tu chunga ibol u hi nahet nauva nahi diu jong kinom in. Tu chunga nahin pulut nauva chun dangka 70000 le hi le da, chule hipi ti ho tong chu nahin pu uvin. Hiche chu keihon kahin kai uvin. Iti kakai uvem tile, Siljou Gate la chun, Siljou Gate la chun tuhin, chun kahin kai dungjui uvin, jou khat jong ache tan. Jou ni ache tan, jou thum ache tan, jou li ache tan, jou nga, jou gup, jou sagi. Tuhin jou khat kitchen nan kamsah uvin, tu chunga ibolnau chunga hin, hichu eihon tuna ibol u apipen chu hin tin. Tuhin akikaina chun nahe tauvin. Jou get chu ahung kibol in le jou sagi hi nasungdoh tauvin. Chule hi le la la nasungdoh tauvin. Hichea hin tun jou khat naba ve ti chu nahon jong nakhet ding kei uvin tin chu eiho langa ikichin nau imen te. Ahin ipi jongle kabepa jong amin sei dinga ampha ama, ama jong seipeh uvin tin. Kei mi bepa hin achukang din na ne chu jong custom kahet pon. Kipa ding. Kipa me. Kipa me. Kalung don lang. Tubul pa saba. Om lang. Saba hung kihom in lang. Kei chomcha khat in sing katin. Kipa umin amasapen pen in hichan gei igal kai thei nau. Ipa u Pathen thangvah in lang. Saba chungchang themcha khat in sing katin. Saba hi, saba hi le, Ukhrul lang, eiho hi Ukhrul tolkon ngen ahi. Ahin Gigin hi, hilang Chandel, Tokinai lang mi ahi. Churachandpur district hijongle na. Noi lang, Ukhrul lang a chun, ipu ipa hin, saba doh hi, Jukhon saba kilheh tu ati ahi. Tuna hi, golui ho bol hile, Jukhon le saba kilheh tu ding ahi. Ahin, Lamka lang hin chu chu bol pouve. Hia chu ichenna gam kei chonna kila hitai. Hia chu Jukhon jong imat ding u ibon uva. Saba jong ibon a imat ding u. Hichu chu agamkai kitangtona hung kibol hitan. Anina a chun, man le mol ahin. Pathen lungset in nangho chu nahung gunchu mama uvin, keiho gel sanga hoijo nahung chan. Kipa umin. Man le mol hi ipu ipan akikhum chai ngai poi, ati jeh a chu khat kikhen ngai a. Hiche kikhen pa hi, tuten abat pa hi, leiset dang toh kilou lou ve. Tuten siljou khat abah kiti hi kichinna ahi, kingailutna. Pathen lungsetna ichate ni hi Pathen vanglha ma peh a, cha le nao an nei hon phat le. Thengsatna te asonna na khan lona hi. Ka tuten ka inlam atheina ding ti ahi, kichinna kikoi ahi. Amavang hiche hi akhum nikho ding jong tunin akisei thei poi. Pathen damna eipeh uva, khang khat khang ni a jong, kijong thei da imu uva jongle. Hiche chu ikikah uva, athanggoi a hong pang peh ding. Khum nikho chu aphat nin, an to nung ja um nante. Hiche chu tua hi kisei thei lou ding ahitai. Mani na chai tauve. Amavang ka tuten ka inlam ahetna dingin Pathen phatthei boh uvin tin, cha le nao hing uvin tin, inlam a ahung kihei uva ka pute inte hetna diuvin jou khat vang hi ba uvin, tia gollui na na chepi chu na, kham kham a ihon in uva hin, hiche uva hin, pute koma siljou khat akibai ti hi kiphat lam ding bat kanei tina ding imacha umlou ahitai. Ei kasei mang pei louna diuva jou khat na hi itoh e, ihiu e ti chu kimelchih lou tin. Hiche chu hin tin. Adang hi imacha seibe lap dem tapon. Na mankhom hi abonchan lunglhaisel in kasanpeh tauve. Ti chu hin na. Tun bu nia vin lang saba. Tua jing le, sahat na kipeh ding phat nung le. Akhanui toh na kipoh ding u. Ahui khu vohcha chu ahi a, ahui kila hin, bong ho sil ho le ating kila ti. Hichu khoi le, nangho upa khu na dei ta, nangho na het u ahi in, akhanui cha le, khul gam a jan kina chu asun nan ding. Kiti e, hichu na lhun phat le sahap toh na kime diu pan tin. Hiche tuna saba na chan ho hile. Thuching nei, tunin Ginsei le Hoineiling chungchang man hi na kikhum in man ahi titi hi tunia sakong um mi gup hi alang lang a amelchih nei tauve. Tina chu hin. Kipa um e. Taona jong akimangcha hitam na. Tun neuvin lang, phatechan lungmong sel in taona kakipah e. Amen. Mounu asel, asel dan u hi. Sehna, sehna hol e te. First time e. First time. Mounu sehna kihol. Long nga tung o. Hello, long nga o. Long nga o. Hello, pe. Chana, kihou tau ba. Hung diu chu. Hung diu he ti e. Mounu sel o, mounu sel khanglai o ahi ve. Mounu sel no ani na. Aram ba ya na kilo ve. Ale, sum ta pe le mounu nan pui diu na. Nan pui mo diu na. Ijat, ijat. 6000 mo. 4500 kiva. 500 chu happy ve ta. 500 chu, 500 chu, 500 chu, kum ta. Boi, 500 kila bo, boi. 2000. 2000, 2000 kila. La lung thai na. A 3000 pe ta le. Peo, peo. Kila to, kila to. Kila kang lo la, kinu la chu. Mounu na pi diu, lo pi chu na ho diu, no, me. Kila, kila to, kila to. bol. Operation ka bol ta. In a operation bol ta. Boi, sang ni kila tau, sang ni kila tau. Ala te boi si kila tau. Kila na o. Yo, yong ka sa nu chu me, kila. Ka mo lon pu ti yan ta. Kila lo mo ka chapa ti ti na hiu ko. Mo nu in pui pi tau boi. Ne na bol hang ven e. Na bol pu ke bu ve. Thei. Tuna hi kihon jong, nahon jong ngailutna thil chom, jat chom chom tamtah nana bol u ahi. Hia ka jong si tu kihon jong, a ka bol lou uvin, hiche phat thu hi sao chet ti chu kan ngaito ahi. Jong ti la cha bol uvin. Hichu a kinol bol thei uvin, a lou uvin, a tu ta ma ka jong. Olo pipi, ahing jin ka pau thing ta ka thi. Hiche hi, nei mun sosah kit thei ta la hi. Ka kipah uvin, na min thei lou pi ka kipah uvin. Ka bol jouse hi, Pathen kingailutna le kilungset. Kikhohsahna ka lah theina dingin jong na lhagao vin ka chan sin. Pakai lunggel a, nei hetsah kit dingin jong na hin ka tao uvin. Akhel nau vang Pakai nei ngaidam. Amavang tua jong, insung mite ho hin. Ka cha ka naote ho. Hita chu hilai mun a dala ruai tai. Ka bol ding, ka bol ding, ka dam nalai tin. Hiche kan toh pan thei ta ding diuvin, nangma tah ka lah vang ka tin. Ka bol ho jouse hi, nangma loupina ding le, nangma toh kivijat ho khat le khat kilungset kingailutna. Ka man jing theina diuvin, amaho jong, nangman ka thim theina pi a, keiho jong nei pui kit in. Apha lou online sungsa, a vai pui ding. Ahin chin pui ding, Jesu din a ka ta ka hi. Kipah le dingin, boina tamtah um jongle tu khom thei ding ding. Kinol khom le thei ding, thei ding. Tunin jong, hiche insunga hon. Ka kin neo cha cho, bol kit in a kam nau chu, kal khat kan sei lou nu. Ngailut um tah hung vaikun, pu le pai, be te ho, tu te ho, le insung mite ho. Tu chungin ngailutna jal in, ijakai man le mo chungchang thu in kihou le, ahile. Kei le ka be pa ni gel dan. Tu chunga chu ijakai chu kikai a. Khetna pa ve, tai le kisei. Hiche chu, nahon jong nahet thei. Ijakai ngailutna chu. Ahin tua insunga, ahen ho, ka insunga ahen ho chu. Nulam chotna bol lou lai jeh chun, hita khat lai le kinam sa, khat jong um sa un lang, nulam chot ni le, amahon abol diuva, chule um chu bol lou um thei lou ding ahi chu. Amahon jong, kichi ni le, akhat le, thil an bol theina ding chu, nulam chotna jong ni khan ti le. Hichu, itam khat, ina lou jin, chule aseina ve lou jin. Tu chunga chu, nulam chotna chu bol lou ahi. Ahinla, nulam chotna chu bol lou ahi. Athu ala sei ding, gel ding khat khat um ding ahi ti chu, hicha thusei theina ding le, chule ikihou, ding hi gei theina ding chu. Ni chu hi sa un lang, chu chi ni le ama jong. Ijakai a khat le mi an kipu lai le, chu bana na kihou ni theina ding, lungpui na le ti, chu thu chu, ta na rin ta jong le. Keini na kana sei so le, khat ka sei, kan ka ya sai, ahin kei sa ka be pan jong. Khat, Kisei la ka ding. Ijakai jouse hi, ahen akitah vangin, tu le pha chonna jo. Lu le da le kihet. Mi ni hin pha kibol kipiak kidong ki. Mi ahetsah cha pha a, chule asunga hetna umsa a, thilbol thei a. Kei hi chu tilou ka. Ka ve pa ga men na na va na hi men thei. Ka yo le chu pa yo chu. Ka kha het lo le va. Ka he kiti vang chu, ka he kim poi ti kivetsah. Kum 30 jong le, ka lhin jong le, ka lhin lou tina. I lhin lou na hi, kilang. Keiho, MIK sunga, viral pa, ka lou, ka sa pu hin. I dong. Malam mo tin na bol na bol. Ka chai dok pen te. Jo khat hin kichamna ka koi. Malam na chom mo jo, ka chom mo de. Malam kichom lou chu, na kichai mo. Ahi chu, amo chun bet tei tei hen tina, a bet ding ding na. Ui. Sa hi jo khat hi, sa hat um nai. Malam chom na chu sa hat um nai. Keiho Kukite custom a chu thum beh kitha. Athumna pa chu sanu kitha. Anina chan hi sahat. Achutak man akichai thei kit chan hi. Ale, nulam na chop ni le, jo khat chu nu khomu le, na kikah chu, ka relation chu. Ten di ta chu la, nu pa chu cha hi na. Ahile kichin na dinga, tuten in lam them ti a, jo khat kikhen a, ti chu, akhum chai uva. Sanu thao le mon la, TV sa ka sang choi lo hung neng ti pu ni ten, koi a ngol mo. Ayo chu, ai ti vang cha kham cha ka hung wai ko ni ti chu ni le, sa ko pu ni. Hiche phat la chun jo khat pa cha smart ki, het chu kichi le. Hiche chun, khat chun samun to chu stu de. Yen ta i tute in jong kithei, in jong kithei a jong le. Kichinna kiti hi tu tu. Na bol khe le tu. Pat chun he khe. A pu la ka dei behseh hon hin tin. Yen chun ana sem na. Jo ni chu khen hon in. Khen hon in lang na hi jo ni ni hon le. Nulam na chop lang phat le. Jo khat chu. Su na kiti. Tia hi ahen pa. Asei jeh a chu, tuna hi, bepa hen lang, chule insung upa ho, ka kon le, ti ting dang a, u te hon lang, tubu hon lang, koi hi jong le. Keini jong chun, i kingailut behseh uva chu, kibol khel tin lau, tin na, akhel lou chu hilou, advance behseh ti. Kimakhan behseh kibol thei. Kichingsot jeh ni tina cha hen pa na si. Ala cha na hon na ngai thim du ka tahsan in. Em te ka phun la pa chu. Teni hen a bol khel mai thei na ti mai thei. Du ka din cha. Chun thil jouse ka masang la chu ka dei pa chu ka ta hen. Chu, ginsei dinga nu te pa te, ahilou le insung dang cha jouse in. Kichinsot na dinga ahin, vailhah chu. Keini lhin lam ahin, hijongle. Ana seisa hijongle, tuhin. Jou ni in i kichin u hi. Jou khat hi Pathen phaisa uva, i dam uva le, nulam i kichop ni le, en kong so khom ni le. I sim ding kit thei hi, kiti hi, ti chang pen jong. Ka bepa sei ka lhing lou la ti hi, ahen pa kamchang thachang ka sei le ni. Mun khat si nei sim pi, yal mil thei am pui. Tuna kihon jong, kidang tah tah chu hijongle nangho, na mu niu le, na geldoh jeng diu, na het jeng diu. Mun khat khat cha ka sei nom uvin, hiche tun, kipa tui sa utin, apa le apa lou le nangho jong kipa le thanom uva, ka pi tiu nan sa uva, na hi diuvin jong kan ti me. Arang in na kan pu, amasa pen khat a kan pu le, Pu Nemang, Pu Nemang, Nemang kiti na, mi a chairman. Pu Nemang a. Pu Lou pa chu. Pu Lou. Pu Lou pa chu la. Pu Lou na. Ale be pa la, Pu Nemang chairman. Ahile, abanin, Pu Thangpao Khotuh pa le, Lamkhochin aloinu la. Pu Thangpau, Thangpau, Photo bulpi pa le, lam ki na, lam ki na. Abanin, abanin, Letkhogin na. Letkhogin, insung bep pa le, alon, Lamkholeng. Kilau no nangni. Abanin Tubul, Lalpu, insung Tubul ahin, alon lam Abanin Letkholun a upa na, le hoi khu nem. Apali. Ai, apali ne, ne. Apali, na. Apali. Lulu Letkholun chu, apali le, alon, hoi khu nem. No, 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 no. Ani pe ya. Khat na loi pa. Abanin ka contact kam apa le Tingboi. Toi. Pastor Mangneo la, Pungam. Le, Neo nu, Loi nu. Mangneo le, Neo nu. Abana, Pa Rosei insung mi upa ama le, Thingneo. Thingneo. Loi nu. Pi Thingneo. Abana, Pa Seiminthang, Lamjaning, amani. In langa, in langa pa. In langa ko boy. Abanin, Kimneo le Ginsei. Ginsei. Kipa min sen chuin tin. Terus, terus, adi si kan. Hiche, sa na, sabana. Hiche kongvo. Hiche kongvo. Abana hiche tucha. Kongvo, kongvo sang kijen ni. Ni nge, ni hol le na na. Muchi pu le na. Kongvo sang pai pe ni sang. Ni bai na mo le na. Akei sa mo mo ye. Hiche nam. Hiche longkai. Tam. Ai le, sin kyo ai na ta bia. Abana. Hiche pon. Mo pon. Tenga. Ta chu, ta, ha ba. Ngai lu ko. Ko na ho. Ko na ho chu. Jo la mo na tu. Ko na ko almirah ka na. Fridge am ka na. Washing machine ka na. Abana dressing table khat. Lekha koina. Atin nawi. Khat. Angle na, chabi. Ya ne chu ne, na chabi. Chabi chu chu su ngai lou pia. An ya ra chabi. Hin na mo, kan so. Hin na chu. Chang si chu, tuna thil ken ding ahi in. Ho na, lai mun a dong. Lai mun a la pai. Chang si si chu he, ka te ho. Na, chu chi chi ya. Koi lo ti tam chi. Hey. Kisim nong kai be sen de chu chu. Ani sa kisim na wa le ama sim chu gin ki ha khe, ha khe tang chu chu ki kem ti chu. Tuni chun phat ka thum dan ka ti le ka kiphalam je. A chu, Phungthate school ka hin. Phungthate, au mai meng sei sei chu he ti. Tuni Thangboi pa le, a bia pa. A sei ho mama chu ka sei ti ngai a chu. Phat so sa ka ti. Ahin le tuna ka sei nu, tao le ka mel masang hin. Chang khat chang ni ka sei nu ni. Ajeh chu, ka chanu chunga hin kipah ka sa le jeng in. Hijeh chun tuni i bol ho jouse hi custom ahi. Chule function decoration ahi. Hiche jouse sanga thupi jo le hoi jo. Keiman ka vailhah nom pi chu point thum ahi. Number one ahin. A leiset dam sunga aji toh kingailu tah hinkho aman ding, hiche pa toh. Number two na, agenthei kom, anopsat kom, akipa kom, ahi ti hijongle, Jesu lhakang lou hila hinkho aman ding. A point thumna hin, amajon te a dinga, nam khat, phung khat, hin sep jo, hin sep jo te dingin, keima apat hi, tuni, Pathen koma, phatthei ka thum. Hiche chan point thum hi ka deisah pi ahi. Tuni neilou tampi a ken sanga, hiche point thum chu anei a le, leiset dam sunga ding, tonsot lenggam a ding hi ahing tai kati. Hiche chu ahi, kipah ka sa. Kei, ana chan pen jong, na ngai nei kate ong. Ka kipah uve Pakai. He Pa, na lungset, na mite, na chate, achesa phat in, lunggel ngaito kana nei uva. Phat le nikho kana kah u chun Pakai, kalung adong kati ajan ahin ta, nangin na chate taona nasang in. Jat le nam kah boina hen lang, thi theina ahilou le, mi engse mi phalou a kona suhboina imacha umlou hela. Tuni ka program u jong Pakai apet apet achai chen geiya, vaihom hen lang ahilou le, na lhacha thempu ho hen lang, vahchoi le sa hon akoi hijongle, ama kimanchatna lam cheh nangin Pakai, lolhing tah jona napeh na chu tua tua se na kathang ahi. Achai chen geiya tun lha, ma jouse bol dinga kilom ho kabol jou kei jiu hen. He Pa, apa le, keima achesa a, na chate na ngailutna, na lungsetna ho jouse na koma kipa thu kahin sei. Mihem kahiuvin, deisah le ngailut jeh a, kabol u custom hen lang ipi hijongle, na deilou kaseidoh kaboldoh ho jouse chunga amasan na koma ka Pathen, tuni nikho a pansa, hiche kachanu Lhingneo Hoilhing hi ama kei nei ding ahitai. Hichun ka Pathen tua jong, a in lhun kah sung seuvin, mission a achenau gari te ho, apat alen aneo kisuhtona chen jouse na khut theng in thanin in suah in. Lamka twi kal accident um hela, in alhun uva chujongle, jing nikho le amahon jong He Pa, houbung miten lolhing tah a program achai theina ding, lam chom chom a nangin phatthei in boh a, Vaihom thu he nang khat che thu tin ka tao ne. Ka Pa Pathen. Cho jouse sanga phai o le phai cho. Mitheng Paul in, tahsa thil kisin hi phatchomna themcha hatcha bou ahi. Pathen ngaisahna la kisin in, tu le khonung hin ba, kati umsa ahi. Vo ka Pathen, ka chanu Kimnel. Aleiset dam sunga he Pa, nangma ngaisahna lama hinkho aman theina ding le, nangma ngaisahna lama thil kisinna. Ahilou le, aji toh, acha toh, kingai, aji toh, insung, anu apa te ho toh. Kingailu tah in hinkho aman khom theina diu. Chule agenthei ahahsat kum jongle nangma na bel a. Akipah ni jongle nangma na thangvah a. Chujongle hiche ka chanu Lhingneo a kona hi. Amazon te a dinga. Pakai Israel mite ho phattheina boh tang. Jacob phattheina boh, phattheina boh lang. Chikhat nam khat in hai lou. Bei dingin tuni na koma. Ka pen kingai chan ka ta ni. Mihem hina a Pakai ka thumna ka taona hi. Seilhing Lal Seival nei ngai lou, chang khat chang kin ka sei lou na chung hi. Tu le khonung hinkho a dinga, tu chan Pakai kingailutna le lolhinna hi ta hin. Tia na min thangvah kin. Chonset muthim a kan um lai tah uva, athisan man tamtah le, Pakai. Nam alam hinkho ding, kivel pan tan, insung nom hin sem doh tan o. Na ji neina a, asang aja in, phattheina nang ka hin pe e. Na king neina a, asang aja in, vangphatna nang nei mai o. Lungneo louvin, lunglet keng pumin, sopi thah nanei ding ahitai. Kitomona sangin, kingailutna in, vangpolut nu hitan o. Na ji neina a, asang aja in, phattheina nang ka hin pe e. Na king neina a, asang aja in, vangphatna nang nei mai o. Na ji neina a, Okay. Iya, kita tahu ya, kok.